Ninga. Nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu aku tetap datai becherita merindang kita. Au, ngena cherita ke endang udah disediaka aku ba channel tu. Nyadi, ulih metu ngenatai kedua iti cherita ba siti channel. Nyadi aku arap ke kita meda nyenguk dua iti channel aku nya laban nyumpat deh cherita ke dikenataika aku. Pisit ku madah kita laban aku meda orang ke bisi ba channel tu enda sama pemayuh enggau ba Panggau Pengingat. Ba Panggau Pengingat enggau Dian Linang Channel nya aku mesan kita ngambika bela nyenguk kin kitu pia deh, ku aku tu tadi. Nyadi ke sekali tu ngambika kitai terus enggau cherita aaa laba aku lama bakih aku Juni udah nganti cherita tu dikenataika aku endang sigi baka laban sehari endur aku belajarka iya empu skrip. Nyadi hari siti baru aku ngenatai ke iya baka nya ko. Datai ba gilik datai ba ripih iya kebuah iya bisi laun mimit dikenatai ka aku. Nyadi peninga au ke sekali tu penatai aku ka nampung ke kita cherita Manang Sangin ba tusun ketujuh. Baru seminggu cherita tu udah. Nyadi, tusun keenam cherita tu leka ka aku naka suai baru udah munuh upuh siko ari orang ke kering bala kantu ke kering ba Ketungau nya suba. Kenu ko bisi kitai kala ninga siko ga kantu ke dulu suba ba cherita siti deh ukai upuh ga nama iya tang tu. Angka empa pemesai menua nya. Nya kebuah tu nyu siko ga orang ke kering ukai siko dua orang ke kering tang tu angka ai siti ai siti pia tang sama ba ketungau tu. Nyadi kenu ko cherita mati upuh tu udah dibunuh suai lebuh maya seduai ke belaban dalam ai. Nasib amat ga suai tu tadi lalu bisi betemu enggau aki iya Raja Genali lebuh maya upuh ke ngerendam iya. Enti enda betemu enggau nya, mati suai tu direndam iya tegal upuh tu. Ha baik nasib laban udah mimpi udah dipadah ke orang upuh sigi alah ayu enti iya belaban enggau suai. Ha nyadi kenu ko cherita sebedau tu. Rumah sida upuh ke bisi pemanjai 50 pintu, enda ditunu laban sigi enda dasuh sida keling tunu. Kebuah pia, pala aki ini up suai ke udah dipumpung upuh lebuh maya sida ke bemalam ba Sungai Aping suba, bala aya iya bala ibu iya agi bisi din. Nya kebuah sida keling sida Bungai Nuing orang ke ari Panggau Libau enda ngasuh upuh. Nunu rumah sida nya. Nya nama deh kenu ko udah meh upuh nya mati, nya baru suai niki ke rumah. Niki iya ke rumah, dia meh meda pala iya ke begantung ba atas pedilang ruai upuh. Bisi menuju iti bengkung lalu ketas iya magang, tertaban ke magang kengka pala nya tadi. Nya. Iya pun naban ke nya lalu engkechit ke baruh, kenu ko. Datai de baruh, nya baru iya malik ngagai bangkai upuh iya ke udah mati laban iya nya tadi. Iya pun lalu mumpung pala upuh manjung iya. Kenu ko cherita, lebuh iya ke mumpung pala upuh tadi empai dipumpung bunuh iya aja. Nyau udah iya manjung dinga ari peda ari tak ujan nya nyala tak tujuh leka aja. Ujan nyala ke labuh lebuh maya upuh lebuh maya suai ke manjung mumpung pala upuh nya tadi. Kenu ko nya. Udah nya nya baru Bungai Nuing. Ngasuh upuh nunu rumah munsuh nya. Eh ngasuh upuh ngasuh suai nunu rumah upuh nya. Nama deh retung meh rumah upuh iya ke panjai 50 pintu ditunu suai tadi. Siku suai aja kitai Iban ke ngayau maya tu laban nya ke begulai enggau orang Panggau kenu ko nya nama deh. Udah nya rumah nya angus. Dia ma suai kenu ko cherita lalu mulai kediri. Nyadi maya suai nya ke pulai iya semina ngemai pala upuh enggau pala aki ini iya udah depumpung tauka udah dibunuh upuh suba. Nya utai ke dibai iya. Iya mulai kediri. Nyadi pama ga penyauh menua nya tadi. Menua Ketungau tu ari sida upuk, ari sida suai kenu ko tang laban suai tu ke begulai enggau orang Panggau nadai berasai bejalai utai ke ngenyauh nya. Tak enda berasai dia mupuh tu tadi suai tu tadi lalu ngatai kediri ba umai sida iya. Nyadi enda sempat iya mulai kediri ke rumah. Kebuah iya enda sempat mulai kediri ke rumah laban hari nyudah malam iya ke datai dia. Nyadi ngetu meh tudah iya dia. Aaa leka kitai dulu. Suai tu ke ngetu mulai kediri udah terengkah ba semak enggau rumah sida iya. Diatu kitai nyau ngenang Ipah bini suai iya ke ngandung tinggal di rumah tadi. Nyadi tinduk mia malam nya kenu ku cherita bendar amat iya nganti penatai laki iya nya tadi. Tang iya nadai bangat irau laban laki iya temu bejalai ukai tak enggau orang sengapa. Endang enggau orang Panggau. Orang Panggau nya sigi enda patut ngelebu enda patut nundi iya. Orang ke ngaga ke seduai rumah nulung seduai bumai suba. Nya iya penuh pengarap ngagai nya. Kenu ko nyadi taja pe iya nganti nya lama iya nyu semak ka beranak tang ati iya enda tusah semina nganti. Endang sigi patut nganti laki diri empu. Ni kita deh. Enda pia kita enti nganti laki kita nurun ngayau. Deh pelaba aku tusah ati kita. Anang laban tu begulai enggau orang Panggau. Anang tusah ati. Nadai orang Panggau ka nundi kitai. Nyo nama deh enda berasai ipah ke tinduk malam nya. Dia meh tak bemimpi betemu enggau Lulong. Kenu ko cherita, Lulong lalu bejaku enggau Ipah. Ee Ipah, au nyo sinu aku meda Dik ke nganti penatai laki dik. Anang ti anang tusah dik. Anang bangat ngirau kediri. Laban laki dik nampun tengah hari pegila. Datai ah. Dik enda tau enda besedia ke utai kena dik nyambut utai ke dibai laki dik nya. Laban laki dik bisi ngemai pala. Pia deko Lulong bejako enggau Ipah dalam mimpi. Kenu ko cherita, nyadi Dani yang tadi udah Lulong ke bejako munyi nya laban Lulong nya udah madah utai bekenya aja ga Lulong tu. Iya lalu nadai meda Lulong agi, lapa Lulong enggai enggau ngaga utai neh, enggai enda ngasuh iya ke ngandung nya. Nyadi tak Dani mih tadi. Apu mimpi meh tu deh. Pia deh ko Ipah. Tang taja bekenya besabal meh iya, iya ke ngandung nganti penatai laki laban tengah hari nampun pegila laki iya datai kenu ko Lulong. Nya nama pagi nya tumu Ipah dani besedia ke utai kena nyambut pala ke dibai laki iya. Nyadi nama ne macham meh utai ke digaga iya, gaga ke piring macham utai nemu meh kitai. Utai ke udah dipadah ke orang Panggau ngagai iya, iya besedia ke utai nya magang-magang. Lalu sedia ke pua kumbu macham kena nyambut. Pala ke dibai laki nya. Iya nganti kenu ko. Nganti hari ke tengah hari. Laban utai tu mimpi berasai enti nyeta bula neh. Tang iya ngarap ke utai nya enda bula. Besedia aja iya nganti penatai laki iya. Kenu ko cherita. Nya iya menyau kira niki mata panas pisit tudah ipah tu nyenguk ngagai tengah laman kin deh. Ka merening ka laki ti bisi jengul-jengul ngemai pala ari nyin pia deh ko. Tudah ipah ha utai ke disangka iya nyelai enda. Nyadi eh nadai ga suai tu dipeda. Pia deh ko ipah. Perati ke iya mata panas laban kelia nadai jam deh. Perening mata panas mimit da ka nampun atas pala kitai. Nyadi reti nya enti dek bediri ba utai ke tampak kemayang dek kena indik dek empu nya kumbai orang tengah hari nampun eh baka nya. Nyadi enti kitai ke ngena jam diatu tau dek peda kita maya kemayang dek ke kena indik dek empu eh. Pala nya reti nya pukul 12 tengah hari chun enda ngerakal jam orang kelia. Penyundung iya pukul semilan enggau pukul tiga temu dek. Nya jam orang kelia nya kitai diatu enda baru enda bisi jam. Orang kelia endang sigi meda pengerebah matahari deh penyundung iya. Ha temu nyadi mimit da kenu ko matahari nyu ka nampun tengah ipah lalu pulai ke bilik lalu besedia ke utai ke udah digaga iya nya tadi nganti aja iya. Laban dikira iya enti laki iya nya tak bisi manyung lagi. Iya meh nya. Pia deh ko nya. Nyadi tak enda berasai lama meh kitai ke nganti. Tang jam iya munyi ko lulung nya tadi dini bisi berasai deh. Ngagai tengah hari dinga tak manyung orang ba tengah laman. Betul-betul mata panas nampun tengah hari, tengah-tengah nya baru sida iya bisi ninga orang manyung ba rumah ba tengah laman dia. Kenu ku cherita nya, nyadi ninga tak bisi orang manyung dia me sida ke ba rumah nya lalu begau. Munsuh! Munsuh! Pia deh ko sida iya. Nya, enda tau ninga utai manjung mimit. Sida nya, tak kumbai munsuh pegau orang ba rumah nya. Angkat magang orang ke laki, orang ke indu angkat ke dapur, orang ke laki angkat ke ruai lalu ke tanju, bebai ke sangkuh, bebai ke ruko. Kenu ko, empai datai tanju sida iya. Laban siku indai tuai orang ke endang sigi angka nya. Benung bejembi ke padi kini tauka ngalih ke padi ke jembi iya tanya? Tang malik indai tuai orang nya ngagai orang ke manyung nya tadi. Heh! Dini nya ka munsuh. Tak sebarang kita tu ngumbai utai munsuh. Upuh-upuh ke manyung nya. Eh upuh ga suai ke manyung nya. Pia deh ko indai tuai nya tadi bejaku enggau sida. Apo! Suai ke manyung pia. Nyau megau ke kitai ku umbai tak munsuh bisi datai nama mutai ke bangat dipajuang ke suai nya. Enti te nadai ngemai antu pala nadai utai dikemanjuang ke nya. Te enda ngelaba suai pia deh ko sida serumah dia. Kenu ko cherita nama utai dipajuang uji peda. Enda ah pia ku indai tuai nya. Tak mayuh enda antu pala ke dibai nya dipeda ku. Pia ko indai tuai nya. Kenu ku cherita, ninga indai tuai nya madahka suai mayuh enda antu pala ke debai iya nya tadi. Kenu ku cherita, dia meh sida serumah iya lalu pansut. Nyadi suai tu enda terus ngagai enda terus ngerandau sida nya, iya ke manjung endang majak ke pejalai iya nuju ngagai rumah seduai melaki bini. Nyadi bini iya endang udah sedia semua utai ke dikena nyambut pala ke dibai laki iya laban udah mimpi dulu. Nya kebuah iya nyau besedia kenu ko cherita. Nyadi suai tu tadi tak majak ke pejalai nuju ngagai rumah seduai iya ipah. Enda belulika orang ke begau ba rumah panjai nya. Kenu ko cherita, nyadi sebedau suai tu niki ke rumah, Ipah udah nurun ngagai kaki tangga bebai ke pua kumbu, bebai ke chapan, bebai ke utai bukai meh perengka kena nyambut pala ke debai laki iya nya. Kenu ko nya nama deh udah nya enda lama udah meh antu pala nya disambut Ipah dia meh sida serumah ke begau nya tadi tak lalu nitih meda suai tak mayuh enda antu pala ke debai. Tak nitih ngagai rumah suai enggau Ipah kia. Nyadi meda tuai rumah nya nitih dia meh. Suai lalu bejako malik iya peda tak tuai rumah dulu nitih kia kia. Nyadi kenu ko cherita tuai rumah sida tu bisi anak dara siko iya ke penama Dimah. Nyadi maya nya bebasa andal ga suai tu hah duduk apai Dimah pia deh ko. Suai ngelaluka apai Dimah nya duduk tadi. Pia dikenu ko nya. Nyadi maya nya apai Dimah lalu nuduk kediri. Nyadi maya nya kenu ko cherita apai Dimah tuai rumah nya tadi lalu nanya upuh udah iya ke duduk. Apu. Unggal suai. Lapa deh bangat tak enda bebaik-baik nurun ngayau tu tadi. Tak kediri aja. Amat pama laban deh tu. Enti kami nemu enda patut kami tu enggai enggau deh enda madah sekali. Pia deh ko apai Dimah deh tuai rumah sida iya bejaku enggau suai. Eh nya meh unggal. Ka mah ati aku tu ngemai kita malu nal ngasai kediri bangat enda sebaka enggau orang pendiau nyadi legi takut ke orang ai debai laban ukai orang pechaya kitai deh enti empai meda utai ke ulih kitai. Anang ga ka arap ke kitai. Tai kukut kitai pun orang enda pechaya. Pia deh ko. Suai bejako enggau apai Dimah tadi. Kenu ko cherita. Bah. Kini ketunga dek ngayau tu deh unggal. Tak kediri aja. Nya meh unggal. Aku tu sigi ngiga munsuh iya ke udah munuh apai indai aki ini. Enggau bala aya ibu kami ke lebuh maya bemalam ba langkau umai Sungai Aping suba. Enda puas ati enti munsuh nya empai dibunuh aku, empai tebalas. Nya aku enggai ngemai orang enda alah. Deh kejaku ke orang bebalas ke pemati diri sebilik nyau betesau ke orang. Pia deh ko suai, nemu endar suai tu. Kenu ko cherita, nya nama deh meda baka nya, kenu ko. Nyadi enti deh meda apai Dimah sigi tu meh pala ketuai munsuh iya ke benama Upuh ngemai orang kayau anak iya ke munuh bala iya bala apai indai ibu kami ba langkau umai suba. Tu pia betu ketuai munsuh udah dipumpung aku. Nyadi ke mayuh peda ditu ke udah lama tu, tu pala kami sebilik, pala apai indai, pala aki ini enggau bala ibu aya iya ke dibunuh iya suba. Nyadi aku endang sigi bejanji seagi agi pala orang ke munuh bala kami tu empai ulih aku, aku sigi enda puas ati. Tang diatu iya udah tebalas, udah debai aku pulai magang semua pala kami sebilik. Pia deh ko suai. Nyadi apai Dimah tu tadi tuai rumah sida suai ke dia lalu bejaku laban iya ke ngining meda pemayuh pala iya ke ulih suai nya. Kenu ko cherita nah. Nyadi unggal bisi ga ati aku tu ka nguji-nguji ngemai kitai serumah tu mindah ngayau. Tang nganti ke udah ngelebus. Bumai tu laban diatu ke agi mekang. Pia deh ko Apai Dimah. Au pia. Au lapa deh kemaya deh nya deh. Pia deh ko Suai. Manah ga pengawa nya deh enti udah bisi ranggul ka ngereja nya madah aja kemaya ke ulih baum bai dek. Pia deh ko Suai bejaku enggau tuai rumah deh Apai Dimah nya tadi. Kenu ko cherita. Nyadi ninga Suai tak nanya ke kini lalu kemaya sida ka nurun ngayau nya. Dia Mapai Dimah lalu bejaku enggau Suai. Hah. Nganti ke lantang dua tiga hari tu bisi aku nesau kitai serumah tu baum. Nimpuh kemaya kitai ke nurun ngayau. Pia deka Apai Dimah nya tadi laban iya endang sigi nyelinting badu bumai. Ha. Nyadi nama deh udah tuai rumah nya ke berandau enggau suai dia munyi nya iya lalu mulai kediri meh randau seduai nya udah ambih kenu ko hari penyu enda berasai malam. Nyadi malam nya suai ke ninuk kediri nya tadi kenu ko cherita. Tak bisi mimpi betemu enggau Keling seduai Bungai Nuing. Nyadi dua iku nya lalu bejaku enggau Suai dalam mimpi. Suai, Nyadi kita ke ka ngayau tu. Tak nuju menua bansa Balau te suai. Pia deh ko Keling enggau Bungai Nuing bejaku enggau suai dalam mimpi. Apoh? Bansa Balau? Nama nya menua Iban? Kayan ka antu? Pia deh ko suai nanya Keling enggau Bungai Nuing nya tadi. Kenu ku cherita. Eeh suai Iban meh nya menua Iban. Bansa Balau tu sigi munsuh kita nya. Pia deko Bungai Nuing. Nyadi au minta ampun peninga au aku ditu laban enti nitih ke ngaim aku nyebut bansa nya tadi tang aku nyu macha utai tu enti nitih ke endu dikelaung dikelaung ke aku nya au tang kati ku enggau anang kita pedih ati laban tu utai kelia aku tu cherita ke diberi orang. Nyadi kedudi hari enda aku enda ngasuh nyebut bansa tu ngambika utai tu nyamai agi didinga kitai dan rindu agi kitai ninga. Nyadi enti disebut bansa enda enda nyamai kitai maya hari tu nyau begulai magang au. Nyadi taja nya Iban suai tang nya sigi munsuh kita. Ingat ke deh. Bansa tu munsuh kita tu iya ke benama Jabing nya raja berani sida ke dia. Pama nya kebal nya. Pia deh ko Keling enggau Bungai Nuing bejako enggau Suai. Apu kebal pia. Pia deh ko Suai tadi bejako nyaut nanya Bungai Nuing enggau Keling nya baru. Kebal nya Suai. Tang taja baka nya dik anang irau laban enti dik ngangau ke kami, kami sigi bisi datai nulung dik. Pia deh ko Keling bejaku enggau Suai tadi kenu ko cherita. Nyadi Suai taja pan Jabing nya kebal tang duku de nya ulih kena dek munuh jabing nya. Tang enti duku bukai sigi enda tepantap ke jabing, tang anang irau dek suai. Maya kita ke bamuk ila sebedau kita bamuk, aku ngerumpang pintu kuta nya lalu manjung. Pama ninga aku manjung, datai magang kami sekayu panggau ai gelung nulung ngesah dek ila. Aa nadai utai dek kenangi ke dek enti kami tu udah bisi. Enggau dek. Pia dek ko Keling bejako enggau Suai tadi. Kenu ko Dani dek Suai. Mimpi dek tu. Pia dek ko Keling. Nyadi kira seminggu meh pengudah Suai ke bemimpi nya tadi. Kenu ko cherita dia meh. Tuai rumah nya tadi Apai Dimah lalu nesau semua sida iya dia baum laban ke ka bebai-bai nurun ngayau. Nya. Kengka bala pungka lelaki sida serumah datai magang. Sigi ka rindu sida iya debai orang ngereja pengawa ke begitu ngagai ruai Apai Dimah. Kenu ko. Nya nama tak begelumu meh orang ke datai dia. Nyadi Apai Dimah lalu madah ke aum sida iya. Lalu ngemai sida nya ngayau tunga ngagai menua ke disebut tadi meh ni ibuh ku madah kita au menua nya tadi. Nyadi kenu ko cherita udah sida nya ke baum bala nembiak bala ke engka ke udah tau enggau ngayau kenu ko bela betegigang gaga amat debai ngayau. Nyadi meda baka nya udah sida nya madah diri setuju dia meh apai Dimah lalu malik nguing ngagai suai. Bah unggal suai kati deh dik enggau kami ngayau sekali tu. Pia deh ko apai Dimah bejaku enggau suai tadi. Nyadi kenu ko laban tudah ke duduk ditisi jauh endar enggai ke jaku enda dinga orang iya lalu nginsit ke penuduk iya dulu semak agi ngagai apai Dimah. Kenu ko cherita nya sebedau iya bejaku iya lalu nyanggil. Pia deh ko. Suai tadi kena iya ngepun ke jako iya. Au. Lapa deh enda enggau enti kita ngemai enggai ke kitai ngelaung ke orang ke ngemai kitai. Enggau meh. Pia deh ko. Suai bejako enggau sida iya ke dia. Nyadi orang dia bela ninga magang suai. Ka enggau sida ngayau maya nya. Kenu ko cherita. Au ninga saut suai madah kediri enggau laban tu sigi pengawa kitai ke anak lelaki. Pia deh ko suai tadi. Nya ninga pengawa jako suai ke munyi nya. Uchu tuai rumah iya ke benama Rak lalu engkakah ketawa. Nya ninga nya suai madah nya. Pengawa kitai ke anak lelaki. Kenu ko cherita, ninga uchu tu rumah nya tak engkakah ketawa. Angka kumbai iya ketawa ke iya kini. Nyadi kemaya deh kitai nurun bai dek dunggal unggal tuai rumah. Pia deh ko suai. Kenu ko cherita, ih anti bala bela udah besedia nurun meh kitai unggal. Anti nitih ke enam hari puang hari ketujuh kitai nurun enda ibuh bangat lama timpuh. Pia deh ko tuai rumah bejaku enggau sida nadai utai dante agi. Sapa ke nadai duku tau tembu kemaya nya nadai terabai tau gaga nadai bangat lama ngadu ku utai nya. Pia deh ko tuai rumah kenu ko cherita. Nyadi ninga tuai rumah nya tak. Singkat amat, semak amat, timpuh enam hari, tujuh hari lalu debai nurun. Dia meh siko ari sida serumah nya, nya nang sigi ke pama nya suba kenu ko orang ke ka amat bejai suai enggau ipah maya seduai ke merinsa suba. Iya lalu bejako, Nyah, suai. Pia deh ko. Peda. Duku de nya kambuh ah. Anang tak ngena duku penebas kitai ngayau. Ngemalu kitai nya. Pia deh ko siku nya tadi. Laban tu ukai nama tu iya tu sigi enggai meda suai. Enggai meda suai enggau menyanti nitih. Enggai begulai enggau suai. Laban suai tu suba merinsa. Enda iya meda pendiau suai nya diatu. Suai udah bulih pala. Nadai ibuh ke nya. Laban iya enda nemu bekeni ko suai nya bulih utai nya deh. Nyadi iya lalu mantai ke jako ke enda menuku ngagai suai. Kenu ko cherita nya nama deh tuai rumah enda memunyi laban tuai rumah udah detusi ke suai utai ke ulih iya lebuh maya ke pulai ngayau suba. Nyadi sida serumah nya ke enda entu ngelala uchu tu rumah tadi pen. Enda entu nemu angka nadai dicherita ke tuai rumah. Kenu ko cherita. Nyadi nyau malu suai tu tadi tak depadah ke iya. Ngayau ngena duku penebas. Kenu ko iya nyu pisit ngasuh suai nya ngambuh ngaga terabai semua. Kenu ko cherita enda nemu rita suai kini tu. Enda patut ga tuai rumah enda becherita. Alit endar ga ati ku engka sida enda laban orang tu sigi enggai meda suai. Maya suai ke datai suba sida tak begau aja tang orang ke nitih ke iya ngagai rumah ngagai bilik kin suba endang sigi apai Dimah nya. Kenu ko cherita laban ke nyu enggai ninga jako. Au apai kilat nya orang ke jai entarik. Bisi anak agi kilat anak iya. Eh apai kilat pia deh ko suai. Duko penebas panti dipantap ngagai rekuang mati meh munsuh. Ka iya duko nama kena deh anti enda dipantap ke deh enda meh munsuh ulih deh. Pia deh ko suai bejako. Kenu ko cherita nya nama deh ninga. Tak suai tak nyaut iya muntang amat munyi nya. Tak chelum mua apai kilat nya tadi. Kenu ko. Nyadi randau sida iya lalu naka nya kenu ko. Agi ngembuan ati ke enda entu manah ga apai kilat nya tadi. Tang suai kenu ko cherita. Enda iya ibuh ku utai baka nya. Ila meh deh meda. Ila deh meda laban aku. Pia deh ku ati suai. Kenu ko cherita nya nyadi sida iya lalu mulai kediri ari baum maya nya bela ngagai pulai ngagai bilik diri empu lalu ninduk kediri. Nyadi sida iya pulai ngagai bilik diri empu, jam kitai pan mulai kediri ngagai 31 minit. Peninga au cherita Manang Sangin ba tusun ke tujuh leka ke aku ditu. Nyadi tusun ke lapan dinga kitai baru alu empai tu laban anak suai tu deh nya ke empu cherita tu ila Sangin. Empai ada. Aaa panjai cherita tu pelaba aku. Laban sangin lalu empai ada. Nyadi arap kita teperindang au. Mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua.